¿Qué? ¿Quién se imagina cómo voy a bajar eso de allá? Con una sombrilla le haces aquí así y ya. Yo les dije, ¿cómo lo voy a ¿Cómo el bajar? control remoto? 30. Mira, tiene varios servicios. Primero para controlar la intensidad de la luz. Pero no son bombillos Para apagar. ahorradores. No. Le sirve para el bombillo ahorrador también. Sí, Sí. acá los bombillos ahorradores ya. Claro, también le va a servir para ese bombillo. Y también para programar la hora de apagar. Por ejemplo, usted lo puede dejar a 15 minutos, 30, 1 hora, 2 horas.